Bismillahirrahmanirrahim. Garasi la ngobu ka adâ', mobilla tadâ', garasina bi' rap-rap. Padahal matè sè jelas èadhebbhi ghulâ bân sampèyan ta' tomandhâ' nyandhâ' ka kobhurân. Ta' tangrejjhât atè mon masalah kobhurân. Ghulâ bân sampèyan mon abâ serrèng matè nèka atè nèka ta' aghuli sakalè. Tèkèng la tatangghâ matè, ta' tomandhâ pa' ka abâ' nèka. Pas bâdâ pangajiân èdu'aaghi, "Sampèyan sè hadir kabbhi mandhâr bi' Allah èpamaso'a sowarghâ." Biyasa, amin, nèko. Mandhâr bisa amajâr otang, "Amin, ya Allah, amin." Mon ka sowarghâ lo' patè ngejjhit, arapa ta' peddhâng katèngal. Pas coba, sèra sè ngajhi mangkèn romana Bapa' Sakur, èambâ'â è Jalan Bun Tèmor, èparèngana obâng satos èbuwân. Haram makè romana è bârâ' molaè ka tèmor kabbhi, tè. Mon ta' kaskas, ya. Ghulâ molaè dâ'-adâ', nè. Èlakar mobil è tèmor ghulâ. Sanèka manossa nèka. Manossa nèka è dhunnya, pèkkèranna nèka dhunnya sè partama. Mangkana bi' Allah èpaènga', "Wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitnah." Rèng tobâi, kènga'è, ghi, dhunnya nèka bân-cobân. Dhunnya nèka. Berarti ta' ollè andi' dhunnya, Ustad? Bâ, ta' andi' dhunnya rogi ghulâ bân sampèyan. Kèng coma jhâ' sampè' èpakala sareng, jhâ' ghulâ bân sampèyan kodhu hajji. Mon alangngoy ghu dâpa', tè. Ghulâ bân sampèyan bangun masjid parlo orèng soghi. Mon ta' èsombhâng masjiddhâ ta' dhâddhi. Tarèngan Allah ghâbây langngè' karo kun fayakun, langngè' kun fayakun dhâddhi, bhumè kun dhâddhiyâ fayakun dhâddhi. Allah ghâbây karo kun fayakun, kun fayakun. È kanto ghâbây masjid, masjid kun, ya pagghun. Artèna parlo dhunnya pasoghi, kèng jhâ' sampè' dhunnya nèka makala kaulâ ajunan, sehingga kaulâ ajunan dhâddhi orèng sè èteppanè fitnana dhunnya. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Lagghu sèyang bân malem sè èpèkkèrè dhunnya, jhârâng sè aromasa abâ' bhâkal matèya. Padahal mon matè dhunnya èkala' laènna, coma labun potè ta' ajhâi' sè dumanna. Dhunnya ghâbây sarat ibâdâ paghiyat ngèrèng, tapè marghâ dhunnya ibâdâ jhâ' sampè' ènthèng. Bânnya' mon ka urusan dhunnya èangghep penting, tapè mon urusan akhèrat kadhâng dhing mata ngèdhing. Bâdâ, tè? Mandhâr bi' Allah èobâ'â mangkèn èpasalamedhâ kabbhi. Allahumma, Allahumma. Jhâ' rèngan sè ngoca' èdina'aghi, sè ghubâr ètoro' bunte'. Mandhâr bi' Allah èpasalamedhâ, Allahumma. Mangkana Kanjeng Nabi pas adhâbu sanèka, "Sampèyan nèka pasoghi, jhâ' rèngan Islam nèka bâdâ hajji, bâdâ zakat, bâdâ infak, bâdâ sadaqah. Kèng coma dhunnya nèka sè ka'dimma sè dhing kaulâ sampèyan." Bâdâ rèng adhâbu sanèka, "Orang kaya itu orang yang banyak memberi, bukan yang banyak membeli." Paham, tè? Orang kaya itu bukan yang banyak membeli, tapi yang banyak memberi. Orèng soghi nèka bânnè sè bânnya' mellè, tapè sè bânnya' aberri'. Membeli bân memberi nèka bhidhâ sèttong hurup, kèng ma'nana bisa laèn. Bhâsa nèka tè, aobâ sèttong hurup laèn, aobâ sosonan laèn. Mandhâr omor dâpa'a bân mandhâr dâpa'a omor ma'nana la matè syahid bân syahid matè. Saporana, Ka' Hid, kèng conto. Jadi, orang kaya itu bukan yang banyak membeli, tapi yang banyak memberi. Lè-mellè kabbhi èlong-polong, mobilla bânnya', sabâna bânnya', romana bânnya', bâ' soghiyâ belum tentu, karna pan matè nèka lo' terros tè. Mangkana ghulâ serrèng ngabâlâ è man-kamman, bi'-bibbi', tè-ghutè, bi'-bibbi' sampèyan mon andi' sampè' èlong-polong bâ' lumari, èangghuy èmanè sabâ' tho', ta' terros ngangghuy matè. Bi' ana' panabit pas èbâghi ka orèng, ya, lebbâ. Kalambhina embu' lambâ' ta' èangghuy anyar, jhi, Bu', ta' èangghuy sakalè bi' embu' èko. Nèka ca'èpon ulama duwâ' rogina sampèyan. Sè partama, ghânjhârânna bânnè ding sampèyan, padahal sampèyan sè andi' sampèr. Karna pan sampèyan matè ngallè ka ana'na dhunnya nèka. Bi' ana'na èsadheka'aghi ghânjhârânna èkaollè ana'na. Nèka karogiyan sè partama, ana'na sè ollè ghânjhârân. Karogiyan sè nomer duwâ', sampèrra bi' orèng ta' èangghuy. Ta' èangghuy, Bu'. Tako' lè' sampèrra rèng matè jiyâ. Ca' ghellâ' tè makè sarong padâ tè. Dhâddhi kan dhâggi' sè longkar lomari dimma bâdâ sarong nyar-anyar dâlem jhâ' pakalowar kabbhi. Cèr-cèr. Ongghuwân tè, pola bâdâ sè kènè' sarongnga ghulâ ghi' ta' molèya tè. Ajiyâ, pas dâ' iyâ rèng dinna'. Mangkana alhamdulillah ca'èpon nèka, nè'-binè' nèka ca'èpon anggota sarwa'an, anggota muslimadan nèka. Ghulâ salalu messen nèman ka'emma, nèman ka'emma kaulâ messen. Sènga' mon bâdâ anggota muslimadan, lakè' bâdâ anggota kompolan, sènga' nèka jhâ' sampè' dina'aghi. Mon ta' dâgghâ sèdhâ jhâ' ambu sampèyan. Karna wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara. Orèng nèka budiyân maso' sowarghâ nèka bânnè tong-sèttong, abong-rombong kabbhi. Mè' pola ghulâ bân sampèyan bhâjâng ta' paraddhu ka Allah. Mè' pola pasa ta' ètarèma sareng Allah. Mè' pola kalabâna pol-kompol nèka, kompolla nèka bi' Allah bâdâ sè èpandhâng, bâdâ sè paraddhu pas maso' sowarghâ along-polong. Tè-ghutè pola andi' kompolan lem Jum'adân tè, lem Salasa'an, jhâ' ambuwâghi. Ghulâ serrèng acarèta man-kamman sabâgâi motivasi. Ghulâ kèng ngamponga budiyân pola mè' kalabân maènga' bi' sampèyan ètoro', ghulâ mèlo ghânjhârânna noro' sampèyan budiyân ka sowarghâ. Ghulâ è compo' padâ andi' kompolan tè. Bân malem Sennèn, shalawat Jailaniyan. Ghulâ arembhuk bân po-seppona pola Jailaniyan ma'lè terros, ma'lè bisa abit, ma'lè langgeng, ta' osa dhâ'ârân wa-mewah. Akhèr sapakat wa-towana, kompolan dhi' ghulâ nèka èberri'in karoppok tok tè, kangkang karoppok aèng potè duwâ' nè. Dhâ'ârân, ta' osa ko' ajâm. Ko' tellor padâ, ko' timpi padâ. Arapa? Karna mon kodhu ko' ajâm, nangghing ngonjhâng tatangghâ dhâggi' pan kompolla. Mon cokop timpi, cokop tellor, makè ta' osa tatangghâ. Makè korang èssè, ta' patè bânnya' pèssè, pagghun bisa. Karna mangkèn nèka è man-ka'emman kompolan anapa mè' bânnya' ambu, terkadang dhâ'ârân terlalu mewah. Akhèrra sè malarat nangghâ'â ta' mampu, ta' nangghâ' todus polana anggota. Carana, ambu jiyâ. Ajâ alternatif palèng saè jiyâ. Nangghâ'â ta' mampu. Dhâ'ârân mabuk. Nangghâ'â ta' mampu, ta' nangghâ' polana anggota todus. Mon ambu marè. Akhèrra compo' ghulâ nèka, polana dhi' ghulâ nèka karo karoppok, polana dhi' ghulâ nèka coma nasè' bân ko' timpi, ko' tellor. Alhamdulillah, anggotana bânnya' tamba tho'. Mangkèn nèka bânnè karo bân lem Sennèn tè, bân malem kompolan. Ètangghâ' bi' tatangghâ sè laèn tho tè. Ngèkholèn embana nangghâ' kompolan ghulâ, neppa'in bânnè anggota sè nangghâ' nèka rèng laèn. Bân malem lir-ghilir tho'. Arapa? Gratis. Ah, jârèya. Enten, ta' mon lambâ' tè orèng nèka bhunga ka sè potè bân ka ko' ajâm, lambâ' laèp tè. Mon mangkèn nèka orèng bhungaan sè tengghâng tè, kor jhâ' lè-nolè tè. Èngghi napa èngghi? Ghulâ nèka bân malem Sennèn pas bâdâ'âghi kompolan. Bâdâ'âghi kompolan nobâng. Sombhângan nobâng bârâmpa? Saèbuwân. Majâr kabbhi. Saèbuwân nèka kèng palèng dhiddhi' tè. Majâr 10.000 lo' èsantap bhunten. Ternyata nèka bânnè karo majâr 1.000, majâr 5.000, 10.000, bâdâ 20, bâdâ majâr 50. Bân lem Sennèn, majâr. Èpaka' kemma obângnga. Èlong-polong, èkabelli sound system kompolan. Nèka dhâddhi sound ngèbâ dhibi', anti padam. Dhâddhi makè lampu matè, sound pagghun odi'. Lampu, lampu andi' dhibi'. Dhâddhi sound system andi', lampu andi'. Terop, enten tako' nyegghuna ghâ' pangajiân dhâggi'. Karena obâng èpaka' kemma. Ngobângè kaèn pas aghâbây dhingdhing arè èccoran. Dhâddhi mangkèn sè ngoca' rè, tè. Arè bi' sè ngoca' rè bi' labun potèna bâdâ la, Nabi. Ca' ghellâ' mon aghâr konè'è ka roma, bi'. La bhunten, ghulâ bân sampèyan tor kadhâng siap ka soghi, padahal soghi belum tentu dâpa'. Patè nèka pastè, tè. Kèng ghulâ bân sampèyan ta' lem aromasa ka patè nèka. Ghulâ ngejjhit ghulâ bân sampèyan ka patè. Mangkana ca'èpon ulama, bâdâ al-ilmu bil maut, bâdâ adz-dzauq bil maut. Bâdâ orèng nèka onèng ka patè, kabbhi nèka onèng kabbhi jhâ' matè. Kèng ta' aromasa. Mon orèng aromasa nèka, tè, padâ bi' orèng ngakal jhelling ngakan pao. Sampèyan mon nèngalè orèng ngakan pao matta, makè ta' noro' adhâ'âr paghuna ghili jhâil. Nèka nyamana, nèka èkandhâbi'âghi ngalènyèr sampèyan. Sanèka adz-dzauq bil maut, ta' noro' matè, kèng mon bâdâ orèng matè, abâ' nèka langsung aromasa jhâ' abâ' bhâkal matèya. Mangkana sampè' sahabat nèka atanya dâ' Rasulullah, "Ya Rasulullah, hal yuhsyaru ma'as syuhada ahad?" Bâdâ orèng budiyân èpakompol bân orèng matè sahid è akhèrat? Bâdâ. Pasèra, ya Rasulullah? Orèng sè saarè samalem enga' ka patè dâpa' 20 kalè. Ghulâ bân sampèyan bâdâ dâpa' 20 kalè saarè samalem enga' ka patè? Èngghi ta' osa sampèyan makè sè ngoca' lo' toman, tè. Kèng mon mèkkèr ka otang, tè. Aslina mon sè meddem kol 9, kèng sè cer-keceran sampè' kol 12 ta' marè, ghi. Mon mèkkèr pèssè, lè-mellèya korang, ghi la samalem ta' ngèdhâ tèdung. Ca'èpon dhâbuna Sayyid Muhammad ibn Alawi ibn Abbas Al-Maliki, sè èmaksod enga' ka patè nèka bânnè enga' tho'. Tapè ibadah, an-nasyat fil ibadah. Ibadah pas semangat alako jhubâ' èambuwâghi. Mon karo kèng enga' tok makè 200 ghulâ bisa, tè. Matè, matè, matè. Satengnga jam bâdâ pa' mon 3.000. Paham, ènggi? Nèka sè maksod enga' ka patè. Abâ' nèka aromasa, tè. Mangkana sampèyan dâggi' molè ka bengkona maso' ghâlem kamar pantèdungnga, lampu èpatè'è. Mèkkèr kobhurân sampèyan, "Ya Allah, pettengnga kobhurân, ya Allah. Matè, matè, Pangèran, matè." Ca'na sè binè', "Sè odi' jiyâ apana, Ka'?" Jhâ' pas sanèka, sampèyan pas bhârengngaghi. Jhân sengka sè matè, yâ. Mandhâr dhâddhi orèng sè sajân arè enga' ka patè. Mangkana bâdâ sèttong syair, bi' ghulâ serrèng èlang-ngolang è pangajiân. Syair nèka dhimèn ketika èmaos sareng Imam Ahmad bin Hambal. Imam Ahmad bin Hambal nèka molar. "Idza ma qala li Rabbi ama istahyaita ta'sini wa tukhfi dzamba an khalqi wa bil isyani ta'tini. Fa kaifa ujibu ya waihi wa man dza saufa yahmini. Usallin nafsa bil amani min hinin ila hini." Nèka dhimèn sè aghâbây ghu-laghun. Dhika pan èkalangghung Imam Ahmad bin Hambal molar. Ghulâ bân sampèyan makè nangès laguna ghu nga' nèka. Atè arassa caltong, enga' bâkto apolong. Ta' bisa ngakan tèdung, enga' ka dhika sèttong. Arè mon terrossaghi nyangghu orkes dâggi' tè. Wah, nèka ghulâ bân sampèyan sè èkalagu. Mangkana lambâ' ma'-ulama nèka lagu carèta-carètana Ghustè Kanjeng Nabi nèka berupa kalam nadhom kabbhi. Arapa? Mon berupa kalam nadhom, mon berupa lagu, orèng nèka alagu nèka pas semangat, tè. Mon la alagu semangat èghâbây ca'-oca'an ka atè, lagu nèka maso'. Mangkana ghulâ bân sampèyan pottra nèka duwâ' lagu nèka, napa lagu saè, napa lagu ta' bhâghus. Nèka ka atè nèka lebbi nyentuh lagu nèka. Mangkana setiap carèta Kanjeng Nabi, nèka pastè lagu. Anapa? Ma'lè ghâmpang èapallaghi. Karna mon la lagu nèka na'-kana' kènè' pastè langsung apal. Mon ta' parcajâ, torè pottrana sampèyan sè nè'-kènè'an rè. Bi' ghulâ mangkèn pas ètanya'aghina, lagu sè populer taon 2017, ghân mangkèn kèngèng 3 taon. Nèka makè la ollè 3 taon, makè lo' toman èapallaghi, paghun cekka' mon lagu tè. Torè buktèyaghi mangkèn. Upin bân Ipin ta' dhigghâ rajâ. Nyella ghellâ' jâ. Ka' Ros la rajâ ta' lem alakè. Opa la towa ta' ghellem matè. Upin bân Ipin film. Ana'na sapa jâ tè konè' tè? Ako tè. Mangkanya ulama itu lagu, dhimèn nèka èkalagu sejarah Rasulullah. Ma'lè cekka' ka atè kaulâ panjhennengngan sejarahna Ghustè Kanjeng Muhammadun basyarun wa laisa kal basyari, bal huwa yaqutatun wan nasu kal hajari. Akhèrra èngen-kangen ma'nana Ghustè Kanjeng Nabi nèka basyarun manossa, wa laisa kal basyari, kèng makè manossa ta' padâ bi' manossa sè biyasa. Bal huwa yaqutatun wan nasu kal hajari. Kanjeng Nabi nèka bâto kèya tè, kèng bâto yakut. Nè'-kènè' nga' rè tè, ghân 5 juta. Kaulâ bân sampèyan bâto beliker mon ta' tello trek ta' paju. Padâ bâtona bân Kanjeng Nabi, kèng bâtona laèn bâto. Mangkana mangkèn pas èdhâbuwâghi sareng qasidah hadrah ghellâ'. Wa ajmalu minka lam tara qattu ainun, wa ahsanu minka lam talidin nisa. Khuliqta mubarra'an min kulli aibin, ka'annaka qad khuliqta kama tasya'u. Adâ' orèng sè bisa nèngalè salèra sè lebbi ghântheng dâri Kanjeng Nabi? Tadâ'. Adâ' rèng binè' sè bisa rembi' ghi' ghânthengngan bân bhâghusân Kanjeng Nabi? Tadâ'. "Khuliqta mubarra'an min kulli aib." Kanjeng Nabi nèka èbâdhi kalabân tanpa bâdâ kakorangan, adâ' kakoranganna sakalè. "Ka'annaka qad khuliqta kama tasya'u." Adi-kadiyâ sampèyan nèka ghâbây thok-nyèthok dhibi' èko. Mangkana orèng nèka sè palèng ghântheng, bânnè Nabi Yusuf palèng ghântheng, bânnè Kanjeng Nabi palèng ghântheng, tè. Kèng Nabi Yusuf nèka na' karajâ dhâddhi bâ-ghântheng. Jhâ' sakèng ghântheng nèka bhunter, sè bâ' duwâ', saparo salao'an Nabi Muhammad èkadhibi'i, sè dâjâ'ân èporak saparo èdhâng, saparo Nabi Yusuf, saparo èkambuli rèng saalam. Kholil Yasin mèlo dhiddhi', tè. Èngghi, kèng Kanjeng Nabi nèka lo' na' karajâ dhâddhi, apolong bân orèng celleng, konèngan dhiddhi'. Apolong bân orèng pandâ', rènjhângan dhiddhi'. Apolong bân sè cè' rènjhângnga, rènjhângan dhiddhi'. Sejarah mencatat seperti itu. Mon apolong bân orèng konèng luar biasa, konèngan Kanjeng Nabi dhiddhi'. Ghântheng sè èkapolong, ghânthengan. Orèng cè' ghânthengnga, ghânthengan Kanjeng Nabi dhiddhi'. Percis bân ghulâ nèka, tè. Ngajhi, apa ta' parcajâ? Ghulâ nèka mon apolong bân rèng pandâ', ghulâ karo pandâ'ân dhiddhi'. Apolong bân sè celleng, ghulâ karo cellengan dhiddhi'. Apolong bân rèng jhubâ'. Karo apolong bân Ki Nuruddin, pas sara jhâu ghi' bhuru ghulâ. Pas enga' satu koma. Mangkana lambâ' èkalagu. "Ma ra'ainal 'isa hannat bis-sura illa ilaika, wal ghamama qad adhallat, wal mala sallau 'alaika." Tak pernah kami menemukan binatang melata sè kerrong dâ' ka orèng ajhâlân è bâkto malem, kecuali dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Hèwan nèka mon bâdâ Kanjeng Nabi malem kalowar, hèwan nèka entar kabbhi. Kerrong, onta entar cèthak ka pahèsabâ' è adâ'eng palomampa'na, è adâ'eng sokona. Bahasa kasarra, Ghustè Kanjeng Nabi. Mon sampèyan molaè dâri kanto dâggi' pas bâdâ hèwan, cèthak ka bâ' èdhing sokona nyèmpang kabhâr jâ tè. Wal ghamama qad adhallat. Kalau siang Rasulullah berjalan, ondhem nèka noro' bunte'. Dhâddhi Kanjeng Nabi nèka lo' toman panas. Anapa? Ondhem noro' bunte'. Sampèyan pas ajhâlân, pas ondhem noro' bunte' ètto'. Bânnè kèng padâ bân Kanjeng Nabi, tè. Mon ta' ngèbâ jas hujan, dhuli ngaop terros marèna. Sampèyan pas ngoca', "Adhu, ko' la padâ bân Kanjeng Nabi, kana' padâ iyâ." Laèn tempat ghulâ bân sampèyan. Bân Kanjeng Nabi nèka makè la èteppanè panas, tè Kanjeng Nabi nèka lo' bâdâ jâng-bâjânganna. Mangkana, "Wala dhillul lahu bal kana nura." Allah, Allah. Kanjeng Nabi nèka makè èteppanè sinar, tadâ' jâng-bâjângan. Karna Kanjeng Nabi nèka metto sinar. Dhâddhi sinar Kanjeng Nabi alabân ka sinar sè bâdân. Mangkana Sayyidatuna Aisyah toman ajhâi' kalambhi sèng malem, jhârumma ghâgghâr, èsarè jhârum nèka ta' èpangghi. Kanjeng Nabi lebbu, tèra' tè, sampè' jhârum nèka paddhâng, padâ bân lampu nè Kanjeng Nabi bâdân. Mangkana Kanjeng Nabi nèka basyarun wa laisa kal basyari, manossa kèng ta' padâ bân manossa biyasa. Mangkana mon bâdâ adhâbu Kanjeng Nabi ghi' kènèng amèro'an, jhâ' bâdâ è kantong èco' jhâmbhu, insyaallah sala, insyaallah ta' sanèka. Kanjeng Nabi nèka laèn sareng manossa la. Siti Fatimah, Sayyidah Aisyah nèka pas adhâbu, "Ya Rasulullah, mon bâdâ arè kèyamat orèng ta' nèngalè panjhennengngan, sementara panjhennengngan tèra'an bisa matèra' petteng, maka orèng nèka kèng nonjhu'aghi ta' toman maca sholawat dâ' panjhennengngan, ya Rasulullah." Mangkana pa ahli sholawat, tè. Na' ghellâ' sambi atabbhuwân hadrah. Palo umpamana sampèyan sè maca sholawat bilâ sengka, noro'aghi sampèyan. Orèng mon ahli maca sholawat nèka èkatèra'. Mon sampèyan la maca sholawat romana pagghun petteng, tèngghu kilometer, tè.